Oji nu sen fala di kazu Amadeu Oliveira i Stadu di Direitu, pamodi pesoal di mpd o prósimu di mpd sa kanta txeu es ladainha di Stadu di Direitu. Stadu di Direitu signifika ma tudu algen ten direitus i diveris. Stadu, ki é prinsipalmenti i Konstituison, ki é lei, di ki ta regula direitu i diveris di kada sidadon. Nha purgunta é, kuandu ki nhos viola Konstituison pa prende Amadeu Oliveira? Pamodi ki nhos viola direitu di Amadeu Oliveira? El enkuantu diputadu e foi individamenti, o seja, si direitu foi violadu. Kila ki é Stadu di Direitu. Prokuradoria da Repúblika, o seja, N odja-s ta prende Amadeu sima prende animal, violandu Konstituison. Supremu Tribunal di Justisa ki kondena Amadeu, violandu Konstituison. Stadu di Direitu. Direitu ka é só pa mpd nau, direitu é pa tudu algen. Nos tudu nu ten direitu i nos tudu nu ten diveris. I un diveri o un diver di mpd é ka viola direitu dus utru, pamodi ora ki bu bu direitu ta kumesa undi ki ta kumesa direitu di kel utru. Sima mpd ten direitu, é si ki Amadeu Oliveira ten direitu. Sima tudu instituison di Kabu Verdi ten direitus i diveris, é si ki Amadeu Oliveira i un kualker otru sidadon o Kamara Munisipal ten direitus i diveris. Bu ka pode viola direitu dos otrus inda bu ten kanta Stadu di Direitu. Kre nhos pensa ma Kabuverdianus sta tudu tapadu me. No ata instrui mpd nhos panha nho distrui nos sistema idukativu na anu 90 pa nhos pode ten un un populason konpletamenti ignoranti pa nhos dumina. Mas filismenti oji tene meius di instrui i ki ka ta instrui é so nhos adeptus ignorantis. Enton, ora ki Supremu Tribunal viola i direitu di un sidadon o di un instituison, el ten ki ser disolvidu. Ora ki mpd enkuantu partidu pulítiku viola Konstituison, Stadu di Direitu, mpd ten ki ser disolvidu pamodi ninhun guvernu na nun país du mundu ka ta ser konstituídu pa ministru o dipotadus ku kazu ligadu a omisídiu. Ou seja, é ka un menbru di mpd no, é menbru di guvernu. Pesoal é gravi isu, isu é gravi. I dipôs é nhos mé ki ten fala na Stadu di Direitu. Ou seja, fazendu isu, guvernu di mpd viola Konstituison, viola direitu di povu di Kabu Verdi. Tudu povu ten direitu di ser governadu pa pesoas ku i kurikulu judisial linpu, pa pesoas di karáter. O seja, nhos viola nos direitu di ser governadu pa pesoas ku karáter. Nhos viola Konstituison ki ta kondena kel tipu di prátika la. É kela ki é stadu di direitu, pesoal. Ka nu en fala pa bunitu, nau. Nu ten ki ten konhisimentu. Fala pa bunitu, kela é pa ingana pesoas sen bazi, sen konhisimentu. Enton, povu di Kabu Verdi ten ki labanta pa fai manifestason masivamenti. Pamodi? I direitu é di nos tudu, diver é di nos tudu. 3 kuza isensial ki povu di Kabu Verdi ten ki iziji, disolvison di Supremu Tribunal i Prokuradoria da Repúblika, disolvison di MPD enkuantu partidu pulítiku, pamodi e viola Konstituison, sen fala di vendas di isu mas akilu ki es bende sen ninhun prestason di konta. E o terceiro mais importante, liberdade de Amadeu Oliveira. Aquele homem foi preso indevidamente, de uma forma sem nenhuma dignidade. Pamodi instituição de Cabo Verde corrupto viola seu direito. É que as mesmas pessoas que está bem falando de Estado de Direito. Pessoal, para além de viola Constituição, que é prova de mau caráter, nhos ata da prova de hipocrisia e de cinismo. Pamodi bu ta fala de Estado de Direito, ao mesmo tempo que bu ata viola Constituição e direito dos outros. Kel-la é cinismo e hipocrisia. Enton povu ten ki iziji liberdadi di Amadeu Oliveira, pamodi el foi prezu individamenti. Mas ka ten nada mas ki ta paga tudu inpaktu psikulójiku ki el sufri, inpaktu profisional, inpaktu na se vida pesoal, na se família. Tudu isu pamodi desdi anu 90 ki Carlos Vega da golpi konstitusional poi tudu puder na mo di guvernu pa es faze i difaze sima es kre. Modi ki é guvernu ki ta nomia i dirijentis pa instituison supostamenti indipendenti. Tavares Landim, que exercia a função de Procurador-Geral Adjunto, substitui Oscar Tavares à frente do Ministério Público por proposta do Governo. Eu acho que portanto, já é a altura de nós despartidarizarmos ou então retirarmos todas as possibilidades do Procurador-Geral da República poder ter alguma coisa a ver com os, com os governos. Não é? Porque, repare, qual é o papel do Procurador-Geral da República? Ele está, está à frente, portanto, de uma instituição cujo papel, portanto, é a fiscalização da legalidade. E o governo, os governos, de um modo geral, portanto, eles trabalham com base no princípio da legalidade. E quem é que fiscaliza a legalidade? É precisamente tanto eh, o Ministério Público, tanto que tem à sua frente tanto o Procurador-Geral da República. Eu pergunto porquê é que os governos têm, têm, têm alguma coisa a ver com a nomeação tanto do Procurador-Geral da República. Não é? Porquê é que, por exemplo, o Procurador-Geral da República não é nomeado ah, por exemplo, nos mesmos termos como se nomeia, portanto, os juízes do Tribunal Constitucional. Não é? Ou então, porquê é que não é nomeado pelos seus pares? Porque é que, efetivamente, portanto, o, o, o conjunto dos Procuradores-Gerais da República. E assim evitaria, portanto, essas críticas, esses ataques, portanto, políticos, portanto, que os, uh, os políticos vão fazendo, portanto, uns contra os outros. Não é? Bu koi ma kel-la é porta abertu pa korupson? Não, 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 anhos é forti, man. Anhos é forti. Nhos ta viola direitu dos otus i inda nhos ta ben ku retórica, não. Stadu di direitu. Povu di Kabu Verdi, é ora di nu labanta. 3 kuza pa iziji. É ka nada atoa nau, tudu ten provas klaru ma foi violadu Stadu di Direitu, ma foi violadu Konstituison. Tudu isu é trabadju di Prizidenti ku trabadju di militar pa ripoi orden, pamodi povu ileji Presidenti komu i riprizentanti másimu di Stadu pa ka dexa isu kontise o si isu kontise pa ripoi ekilibriu i justisa. Pamodi tudu konstituinti di Stadu, di Presidenti a funsionáriu públiku, ta pagadu ku dinheru di Stadu, di povu. Povu ata paga pa kes pesoa sta la pa ekilibra Stadu. Enton kada un ten ki izerse se papel. Mas povu nes kazu li, povu ten ki sai pa nu fla ma dja sta bon di viola nos direitu. Dja sta bon di korupson na Cabo Verde.